I relashoná ku tambe e situashon ku a keda publiká dor di medionan di komunikashon den fin di siman i komo tambe siman pasá riba e situashon di e parlamentario Vallejo, lo por tin algun update riba esaki? E tabata pendiente pa wak kiko ta bai ta su siguiente pasonan. E por informá liderato kaba di mep algu riba esaki? Sí, klaro ku el a informá mi di dje, pero mi ta kere ta na e pa bisa. El a duna un deklarashon tambe siman pasá den prensa. I esei e ta, e ta mirando si tin otro opshon p'e i ora e ta asina leu el a keda di laga nos sa. Boso tin kaba un kandidato kisas pa remplasá? No, no, nos tin ku, e posishon ta di Arthur Vallejo, tanten ku e ta sinta einan e ta su posishon. Den momento ku e disidí ku e no ta, ku e ta si e disidí ku e ta sali for parlamento kual e no a tuma un desishon ainda, e ora nos ta bai mira i lei ta preskribí kon esei ta bai tuma lugá. Konseho Supremo Elektoral ora ku nan haya e karta di retiro, nan ta kuminsá, manera bo sa, nan ta kuminsá na number uno, mi persona ta wòrdu puntrá, Bo ke drenta parlamento bèk? Si mi no ke drenta parlamento, mi tin ku firma un deklarashon. E ora ta bai pa number dos, number tres i asina lo sigui. I mi no por spekulá ni antisipá riba esei awor aki. Pero sa wara Parlamentario Vallejo promé si e tuma e desishon. Tanten e t'ei i e ta dunando su aporte den parlamento.